What is this? ʻAuinalā? Aloha ʻauinalā kākou! Aloha. Aloha. E pena maka ana kaʻu kāne iaʻu. Should we do it in ma ka ʻōlelo Hawaiʻi or English? Nah, hele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Okay, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia. That is our mission, that's our nuʻukia. Ua hoʻomākaukau wau i nā lako, i nā lako pena maka aʻu e hoʻohana ai ke pena maka wau. So, ua kau wau ma ke kaʻina aʻu e pena maka ai. So, hoʻomaka wau me kēlā, a laila kēia, and then ʻano haʻalulu wau, cause ua manaʻo ʻo ia kēia no koʻu mau kuʻikuʻi maka. Mākaukau? ʻAe. Okay, e hoʻomaka. Heluhelu. Heluhelu. Hoʻomaka. Okay. NARS. Okay. yeah. Oh, okay. Yeah. Mamake wau e kōkua iā ʻoe, akā e ʻae wale ana wau iā ʻoe e hana i kou makemake. Mm-hmm. Lawa. Wow. Hmm. He aha kēia? Pauka helehelena. No laila, i kēia pō, ua kono ʻia māua e hele i kahi hale ʻaina Kapa ʻia ʻo Moku's Kitchen. Kani ka pila ko... He aha? Kali. Kali. Oh, okay. Oh, oh, okay. He aha kāu e ʻimi nei? Iā ia e ʻimi nei i he aha lā kāna e ʻimi nei, ua kono ʻia māua e hele i... Yep. Hoʻomaemae. Okay. He aha kēia ma kou lima? Tinted brow gel. Hiki nō. Mahalo e Anastasia. Oh! No laila. He's gonna e ko he's really gonna do it. Okay, kāwele. Okay. So, i kēia pō, ua kono ʻia māua i kahi hale ʻaina kapa ʻia ʻo Moku's Kitchen. Oh gosh. Ma hea kēia hale ʻaina? Oh, aia ma ke alanui ʻo Nimitz. He wahi liʻiliʻi ia, ʻaʻole, ʻaʻole he wahi nui loa. Akā, ʻoiai he kanaka kanikapila ko ke aliʻi makuakāne, kanikapila ʻo ia ma Moku's. Kēlā me kēia Pōʻahā? Um, ʻae. ʻAʻole kekahi Pōʻahā. ʻAʻole. So i kēia pō e hele ana māua i laila. A ua ʻōlelo wau iā ia. Ua ʻōlelo wau, kau kēia i lalo. Ua ʻōlelo wau iā Kan. Eh, I mean, I'm not mad at it, you know? Smells like pig, but Babe, hana wale i kou makemake. E waiho ana wau i ka pena maka. Mai kēia wā kīwikiō challenge i i ka hale ʻaina ʻo Moku's Kitchen i kēia pō. Mai hopohopo, baby. Whoa! Let me inu some of this. Aia ka poi i loko? ʻAe. Oh no. Oh! Hey, that is, ʻaʻole wau huʻuhuʻu i kēlā. Kali. I kēlā. Okay. Ke kai oʻo. ʻAno hou kēia. ʻAno kēia. Gosh. This is leʻaleʻa loa. Hana hou ana. Mm-hmm. Make a tinted brow gel. Nani ʻeā kēia kukui. Mm-hmm. Ke huli. Hana hou. Mm. He aha kēia? Heluhelu. Anastasia. Mm-hmm. A laila kēia. Cappuccino powder bronzer. Ma hea ana ʻoe? Ma hea? Yeah. Kau wale, kau ia. Hiki nō. ʻO ia wale nō? Holomua ana? Um, ʻae. Oh, he aha kēia? Hōʻike i ka lehulehu. Elf. Elf. Kuʻikuʻi maka kēia? Hiki. Oh, no. Hiki nō. Hana wale i kou makemake. E ho. Baby, oi, e warn me ke ʻoluʻolu. ʻAʻole wau kea. ʻAʻole wau kea. E komo ana wau i kēia i Moku's Kitchen kēia pō. Whoa, pono wau e kau kēia concealer. Kia ke kulu waimaka. Mai Aotearoa mai ʻoe. Oh yeah? Oh, honey, can you just... Oh, kaʻi. Mm-hmm. Okay. He aha kēia manawa? Huda Beauty? He aha kāu e komo nei? Blush? Blush, there we go. Baby. Jaclyn Hill, Morphe. Mm. Ooh, okay. So malie. Ooh, makoʻu ihu. E FaceTime wau iā Makana. Mai haʻi ia, just haʻi ia e ke hana wale me i kau. T. Yeah. Ke hoʻomākaukau nei wau i kēia manawa. Yeah, hoʻomākaukau nei wau kekahi. E maikaʻi loa. I thought you guys gonna call to cancel. Nānā, T. Nānā mai koʻu. Pehea. Ke maka? Yeah, pehea koʻu alo? Oh, oh, nani. Nani lua. She's hino hino. ʻO ia ka pahuhopu. Well, ʻaneʻane mākaukau ʻoe or what? Well, I mean, kinda, sorta. Oh, sure. Okay, girl. Wait, what about you? Almost pau. ʻAe. ʻAe. Almost pau. You just got, kuapo lole. Yep, just kuapo lole a haʻalele. Okay, no. Maybe like 15 more minutes on my face. Oh, yeah. Girl, take your time. Mai hopohopo. Hiki nō, mahalo nui. Okay, girl. E kāhea hou aku wau iā ʻoe. Hiki nō. Hui hou. Blood Moon, my, oh, wow. Huda, Huda Beauty. Cosmo. Ooh, Cosmo. I mean, Jaclyn Hill. Jaclyn Hill me Becca. No, he aha kēia kāu e kau nei? Blush? Manaʻo wau kēlā waihoʻoluʻu mai kēia mai ka blush. ʻAʻole. Lohe wau e FaceTime iā Pili. Yeah, I can do it. Hey girl. What are you up to? How's my makeup? Very different. Is that, are you guys doing a challenge? Keli'i? Grotto, your eyeshadow shit. That's good eyebrows though. The foundation, the highlight, that looks good. The brows are a little, gotta shape it up a little bit. But I Very mean, natural. Wait, show mom the brows. Oh, the highlight. Oh, girl. There's some pink highlight. Okay, I just wanted to show you guys that. What are you on now? How come? Did you cut your hair? Oh yeah, I can tell. Yeah. Oh, it looks nice. Sis, that came with the milk. We're going to Moko's kitchen to watch Uncle Jeff play. I'll FaceTime you guys back when he pops. Well, are you gonna go like that? Yes, girl, I told him. Wait, you're gonna go like that? Yes, I told him. I said I'm gonna go like this. Sis. Good. I told her, sis. Well, everything else is good. You just gotta do the brows. Just shape them, like with the tart, with the concealer. With the concealer? Shut it to the Is this the toilet. concealer? Yeah, that's the concealer, honey. Yeah, that's the Which one is the concealer? Don't tell him. Sis, find it in the meal. Okay, we'll FaceTime you when we pop. Okay, love you. Bye. Love you. Bye. Desi X Katie. Desi X Katie. Oh, never mind. Hey, ho, We should spray. What spray? No eyelashes? Which one? I'm scared. Marc Jacobs. Fine liner. Ooh. Wait, hold on. What did I do? Baby, oh, where's your wings? Ooh, honey. Okay, yeah. Well. Babe, wow. Very a deeper hole for me. So, oh, watch your eyes. Watch your makas. You the one waving that thing around. Don't pull my under eye down. I don't know how you do this. Oh, this is so stressful. Okay, even that's why. Okay. Wow. Kila Ilio Malano ke eke on target. Oh my gosh! Oh my gosh, this got better. So pretty. Oh my god. Eh, mahalo wau. Yeah, ho'i mau ʻoe i kela beauty blender, so I gotta say, you better watch me a little bit better next time. I'm done. What? Oye, wanna know? Are you pumped? No, I got a holoi aside. I should just left it. I get some fire. Okay. Babe, kukua. Hele ho me ke li'ili'i hou aku. Or make a concealer. Kela concealer. Oh, concealer, yeah, concealer. Ooh. Pau. Pau? Pau. Sure. Sure. Take it away. Oh wait. ʻO ia wale nō? Are you pau? Are you sure? Yeah. Okay, let's bring it close. Wow, she's, babe, she's dewy. Oh. Yeah. Please, my hele. Yeah. On a hole. On a hole. Mike. Just or just a She's not bad. She's I'm gonna not good. Give me five. Let's close it out. So, mahalo i kēia hui ʻana. Mahalo i kaʻu kāne i ka ʻae ʻana. Sometimes I think I cannot ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo i kaʻu kāne i ka ʻae ʻana iaʻu e kī wikiō iā māua. Pehea kekahi manaʻo no nā kāne? Paʻakikī. E kaomi i nā manamana limanui. Subscribe, ʻaʻole subscribe. Mahalo hou. A hui hou. Aloha. He put it far in. Yeah, and far down. So Wait, much. gently, gently, gently. I'm just gonna hold mo.